Añárar murubbi ókkole hámica añárare icára diri tákito, ziín niki koumottún faida óibo, endilla kissú hotá ókkolore añárare hoitó, añára jinís híinore aiyóre social mediar mazé share goittám. Kintu kissú manúic ókkole fúnilé ar kissú manúic ókkole jinís híinottún dure accíl, yíanolla bóliyoré aziya añárar boro uggúa elomdar añárar muúntu aiyóre kissú jinícoré tuli dóribolla sair, tóile añára beggúne fúni sai. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Allah taalaye honó koumor hañsé honó nobi foijjonto no de feçá, mogor ze koumolla hé zubanot. Ehón añárar Ruáingga koumottú ibá honnúa Ruáingga lidar, Ruáingga zuban no zane, ibá honnúa Ruáinggar ektivist, Ruáingga zuban no zane, ibá honnúa Ruáinggar moloi sáb, Ruáingga zuban no zane, ibá honnúa Ruáingga mastor sáb, Ruáingga zuban no zane, yián ki Ruáinggar eskul, Ruáingga zuban héçe eskulor rutinor maze nái, uán ki Ruáingga modorosa, Ruáingga modorosar rutinor maze Ruáingga zuban nái. Añára Ruáingga koum, añárar zuban Ruáingga, añárar dec Ruáng. Lekin añárar koumi eskul ókkolor maze, añárar koumi modorosa ókkolor maze, añárar koumi zuban nái. Amiyuda jong ókkolor maze amiyuda sabe nái. Yattún aró dukkór hotá ar nái. Añárar amiyuda gaún song ókkole añárar amiyuda sabere no zane. Yattún aró koumor sáñte mockari ar nái. Yattún aró koumor koumiyot loi mozak uçáni ar nái. Yattún aró añárar nuwa nosól loiyóre thatthai goráni ar nái. Ó báiyain, añáráttu zodi koumor koumiyotoré zinda raká foredde óile, koumor zubanoré añáráttu zinda raká foribó. Koumiyotor foóilar cúrur cíz óiye de ki koumi zuban. Hétolla zatir zatigiri honódin muúmikká no zaibó, zetódin foijjonto añára zatir zubanoré izzot no gorí, kodor no gorí. Añárar eskul ókkolor maze, añárar modorosa ókkolor maze, ehón zodi añára thaim thebol cek gorí nái, héçe añárar koumi zuban nái, oinno koumoré buzái só goi bazi ól, añcibó, añcibó. Oinno koumoré buzái só, añcibó. Koumi eskul ókkolor maze koumi zuban nái. Koumor lidar ókkole, koumor ulama ókkole, koumor elomdar ókkole koumi zuban no zane. Hétolla báiyain, yattú loti ehóno mouka asé añáráttu. Yattú loti, aijjattú loti, honó modorosar maze moloi rakíle, honó eskulor maze mastor rakíle, honó moktofor maze mizzi rakíle, intarviur maze foóila sual, Ruáingga zuban zanos né, en hoiyóre añára corot lagai. Ar noóile añárar koumiyot loiyóre añára mozak uçair fán óibo, añárar zatir zatigiri loiyóre añára mozak uçair fán óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.